Y berdad e temporada aki temporada cu nos ta prepara e di cos, nos ta prepara e curpa, nos ta prepara e cabey, e cara, pero nos tin cu prepara e alma tambe. Ora mi ta bisa esey mi nos tin cu comparti, nos tin cu duna otro, nos tin cu yuda esnan cu tin menos recurso y p'esey mi ta conversando awe cu Cindy y Mariela cu ta bay conta nos un tiki over di nan proyecto pasobra nan ta studiante na Universidad di Aruba pero nan ta bezig tambe cu otro fundacionnan yudando nan, apoyando nan y ta tratando di yuda no menos cu shen mucha Cu mester di ayudo e temporada aki. Marielo, contame un tiki di e e e bisa di unda e e motivacion aki a sali pa boso bay yuda e muchanan aki. Wel, pa nos scol nos mester haci sociaal werk pa yuda un fundacion y nos a dicidi di ban yuda e muchanan. Y ora nos a wak cu Creciendo ta un un fundacion nobo y nos a pensa di ban yuda nan haci un dinner y un show pa Shen mucha cu nan ta yudando. Ok. Dus e ora ey boso scoge shen mucha cu nan ta yudando continuamente pa haci, pa celebra Pascu cu nan. Ok. Awor Cindy, con ta bay logra esaki? Pasobra shen mucha ta hopi. Si, ya. Bonochi. Shen mucha ta hopi. Esaki nos ta bay cuminsa cu un un cena navideño pa e muchanan. Y despues di esey nan ta bay drenta Cas di Cultura, nan ta bay wak un orkesta cu Veno lo ta treciendo. Ok, e show grandi di Veno, ok. Si, nan ta bay wak esey y despues nan ta bay sali bek na e sala chikito pa asina haya un basket cu tin yen producto den dje, lechi, cornflakes, jello, sopi, tur e coni. Y un. Productonan seco cu no ta daña, right? Y productonan cu nan por usa pasobra nan ta muchanan entre dies pa dieshete. Keme i ta muchanan ku mayoria bia ta nan so nan kas, ku nan mama ta tin dos trabou. I e ora ei pa asina nan por tin kuminda na kas ora nan mama no t'ei. I e ora ei despues di esei nan ta bai un regalito tambe. I tur esaki ta kosta hopi plaka. I nos no ke duna nan un kuminda barata, nos no ke duna nan un basket ku ta mustra un tiki cheap. Nos ke ègt mustra nan ku ta Pasku nos ke. I nan ta konta, ke muchanan ta konta. Si, i nan pa nan haña algu bunita. I e regalo tambe nos no ke pa e ta kon kiko ku ta. Ken ora nos ta pone, nos ta traha un basket pa wak kiko ongeveer e lo sali. E basket ta bay sali nos sesenta florin pa kabes. E kostonan di kuminda pa kabes ta bay sali nos diesinku florin. I e regalito nos ta pone un budget di bintisinku florin. Ke men pa mucha ongeveer ta bay sali nos shen florin. I esaki nos a aserká kompanianan, anto klaro nos tin ku aserká e pueblo di Aruba pa yuda nos pone un mano kurason. Nos ta muchanan di Universidat di Aruba i nos tambe tin nos tentamennan tur kos den porta, pero nos ta duna un man tambe na e muchanan aki pa mustra nan ku nan no ta nan so, ku nos tambe ta ei pa yuda nan. Nos ke yuda, unda i kon nos ta hasi yuda? Ok, nos proyekto yama Bringing Light to the Future. Nos tin un Facebook page, Bringing Light to the Future, nos tin un Gmail tambe ku ta Bringing Light to the Future, e tu ta bira un dos i nan por tuma kontakt ku mi na seis seis sero 92 92, 92 92. I any donation, sinku florin, dje florin, bintisinku florin, sinkuenta florin, i manera nan ta bisa adopt un mucha paga shen florin p'e, tur kos ta wèlkom. Ok, si aki men bos ta bay yuda tambe e grupo aki, Bringing Light to the Future, pa nan por duna e regalo special aki na shen di nos muchanan. Ruben, bon idea toch? Ki bo ta pensa? Sí, ami ta kere ke ta bon, bo sa. Sí, no? Mi ta kere ta un Nos tin ku yuda nos muchanan. Sigur ku sí, ami ta, mi ta spera ku tur e pueblo di Aruba por yuda i koperá. Mientras tanto, ami ta bezig ta praktikando aki. Ki bo ta purbando na hasi? Ariba un tiger. Ariba un kiko? Tiger. Ay, Dios mi. E ta, e ta un, e ta un machine di Pero bo no a ehersisio. bin ku bo, bo no, bo no tin bo trainingspak bisti, bo ta tur bisti na wèlf, na wèlf, bo ta bai pòmp. Mira, e ta, e ta asina bon ku bisti mes e ta, e ta funshoná. E ta hasi, e ta hasi milagro ku bo. Éksito. Shonan, manera mi ta bisando bo e, e, e oportunidat, ah, bo ta sinti un, bo, bo six pack ta wòrdu manera traha, anto ta simplemente, anto ora bo ke traha Ariba bo bo batata bo ta pone bo man asina aki anto e curpa mes ta traha cu bo no anto tur esaki bo ta hayel na un prijs masha razonabel bo tin cu yega awe si no 450 florin it is all yours y aki nan na as seen on TV yama Tiger no Sus? Fitness Warehouse. Con Ruben a haye cansa? Bueno no pasobra e ta. E ta e ta funciona hopi bon. Bo ta sinti di biaha bo pianan ta traha. Anto bo wak na television tambe. Si, tur cos cu bo wak asin on TV bo ta haye akinan den Fitness Warehouse. Anto ora cu bo ta papiando di e machine aki tambe tin e bala cu tin tur otro cu bo por imagina bo. Si. Tur loke ta keber ku fitness pa bo kurpa, bo ke train bo brasa, bo barika, bo mester pa e temporada aki nos ke barika duru. Aki na nan Fitness Warehouse nos tin e mashinnan specialmente pa bo. Anto mi a mira tambe tin e pañanan. Si. Pa bo train bo mester tin un bon outfit. Korekto. I Fitness Warehouse ta ofrece bo esei hunto ku diferente produktonan di fitness di i awe specialmente nos tin e Tiger ku ta na un special price. Ok. Asina ta mañan mainta trempan. Bo tin ku yega akinan anto purbe. Manera bo ta mira tin un variashon masha grandi mes. Kenny, bo ke kompañá un ratu? Wak, esaki tambe tin, esei ta e treadmill ku tambe ta di benta akinan. Anto e sport bra, diferente t-shirt i loke a impreshoná mi ta e Tigron. Mi a wak na televishon anto bo ta bisa, wow! Bo tin gana di bestèl e no? Claro, y Ruben cu a teste, mi ta sigur cu Ruben ya sinti e diferencia caba. Claro, e ta, e ta, bo ta sintié di bia na bo pianan. Si, esey ta e idea, e ta traba bo barica, bo pia y bo brasanan pa haci tur cos duro duro. Bo ta na ora ainda? Yega. Awe nos no por hasta cera dies or. Pero mañan mainta trempan y akinan na Tiger. E ta keda den Dakota Shopping Paradise, ando bo ta sinti e diferencia di biaha. Pero bo tin cu yega no. Bo tin cu yega. Tene akinan un rato asina aki man, pone cu nos bay cu Adams. Ma gusta, ma gusta. Ok. Ban. Tres, dos, uno. Awor ki nos ta bayendo direccion pa Adams, mi ta spera cu bo yega anto busca bo machine Tiger y automaticamente bo ta keda manera un tiger. Adelante Adams. Pura, pura.